Saya open deh saya ini ya. Tenang aja nanti. Oke, sudah. Oke, Horas, Salam, Amang Inang, Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Puji Tuhan di bagasan Bornginon, Rap Hitam Busep, Boy Pajupang di bagasan live streaming. Ima di persormonan ni wek di Huriata HKBP Cimahi, Jala Lurah Cimahi, Jala Noaing Narap Dohot Hami Makubasi Paragedata Ima Amangta Situa ES Sitopul Inangi Boru Siwea ya Nasida Situa di Wek Siak ya Moliate Manitu Hata Noaing Akamanginang asa taparadema lasni rohata di naneng madohoti hita di persermonan week manang di pertangyangan lingkungan di bagasan Bornginon taparade anongan songon epistelta sian kolose bidutulu ayat 10 sa tuai 20 sada dungi jami ta anong di ede molo ede berarti Kidung Agung ya Ede B2 lu ayat 5 sa atau ayat pitu ya. Dungi martangyang andongan pinasah ma di nomor pitui ima di hamu akatonga-tonga di keluarga molo pribadi do hamu akamanginang manoton sian HP muna babui mahamu sadiri mangguluhon tangyang muna alai molo rap dohor akka keluarga do hamu ba iko pilito tama salah satu sian keluarga nalaho manguluhon di bagasan tangyang pangodianon anong ato do safaat ya. Jadi nanang sitangya konota ba na parjolo pastina negara doho bangsota asa di leod di mata habisuhon na paduahon akka sudi dongata ruas ni huriata tim medis dokter perawat bidan doho sudi tahe tenaga medis terlumubi na merawat pasien doho na terinfeksi COVID-19 patuluhon andong asa atau manian salpu virus namasa di bagasan asianganon jala dilod di mata habis suhon tuaka namalo laho majup asa jupang obat manang vaksin na papaton keluarga ta akan aniulan ni tangata akayana kota akan atua-tuata akaha anggi ibotota doho sude tahe akan hinaholongan asa tatangya kuma akamanginang dohot molotung pe adong na marsahit manang na di bagasan akka pergumulan tetap mahita mabuan di bagasan tangyang tanong ipasatami pe waktu 5 menit ya. Ima sautik buah-buah dihita molotung adong andongan amanginang yang ya dijahami do andong sian HP namion chat manang akka komentar ta tetap do andongan di balas sami di bagas dung saya andong sian jami tata ya. Nama dohote nuai ngagudang itu Frida Sirait ya onra Parkalimantan doraon ya dungi amang Rusli Dharma Aritonang dungi inang Yosi Siahan ya nyonya Simbulun Arthur Hasea oh ya Sianipar anak ni manang keluarga ni amang Sito Sianipar Nurmaintan Sitopul ya mulai ate ruas ni uriata nyonya Pasaribu ate
Roslina Kirsang, Rosinang, Ruas Niuriata, Siti Norma Nenggolan, ya, Orans, Ruas Tadison, Inang, Leni Panggabian, orang pojoknya, ya. Kemudian Teti Sihombing, Rosani Habian, Gilbert Justli, Las Maria Sibulun, Horas Amang Situa W, Wilson Simatupang, Sondang KP, Dora Simangusong, Roida Mangusong, Inang Rentia Simanjuntak, Horasinang, Tri Hardi Priyanto, Saurma Limbong, orang Kafileri, Ernawati Hutasawit, isi don, Ernawati on. Nyonya Fadita. Istri saya ternyata. Lupa mak. Tio Ranggiat, Lestiani Togar, Inang Dortiana Huta Barat, Amang Lomo Pardede Horas Bang. Ya. Ya, ima mula tema di Tuhata nuaing asa umbulayo tama sermon di hama kamanginang tado hotima di bagasan la siroha pinasa tamima tu amang situa sitopul asa manggulun di bagasan agedata. Shalom malihita sa luhna, amanami doho inanami. Pukaw tama sermota di bagasan Bornginon. Adorak suta mulai martangiyak kita sa ngobas di bagasan Rohat Tabe tamulay. Amen. Tapuji Tuhata, marende mahita siya bukede nomor 424 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan Yesus bereng audison Roma au marsomba tunjolom man sai leleng au manjua dang tarbahen mau martua dilului ho ale Tuhanang di huton ho au tunadau nang dapotan au di ho Tuhan di sondoan sai dosaku dibantu hakim monang au diban mudar naik godo di lehon Tuhaki diau mago au di ban porti bio daging ton di dohot rohakon Holan Yesus paluahon saluhut nati naluhon gog doa nueng de Tuhaki sirang au sian dosaki lam jonok tuho ale Tuhan sai tai dia sai dosaku dibantu hakim monang au diban mudar naik godo di lehon Tuhaki diau dia.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadian at mapalangit, dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di idarohakku Jehova, din na ibana do, haholongon sa liling-liling na hubayan makaholongi ho, di bahedi hutaiti ho marhite-hite dengan basa haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo na suatu dosan, sa ilehon jalapatu madihami haporsyaon na sitong. Tabay mahaporsyaon nami ganupari, asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na sumarpangasi, asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon na mangulu, asa marlas ni roha hami mabayan lomo ni rohami. Say uloy mapangiduan nami ale ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Turpuk epistel di Partangiangata di bagasan Bornginon, ima natar surat di buku Kolose, bidutolu, mamukka sianaya 10 satu ayat 20 sada. Buku Kolose bidutolu, mamukka sianaya 10 satu ayat 20 sada. Hamu akaparopuan ului hamu mahata ni hamuliamu nabi songon natama di rohani Tuhani. Hamu akabawa haholongi hamu ma pardi hutamu nabi jala unang majuking hamu maradopun nasida. Hamu akadat danak sadok pangului mahamu di natoras muna ay ido di halomohon Tuhani. Hamu aka maama unang gitali hamu aka anak komuna asa unang maddele ima sahatna martua do aka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tapi jitu hatta marede hita siya bukwede nomor 743 ayat sada dohot ayat 2. Oh Tuhan, tunggu-tunggu maaf tu dalan lomoni rohami rapon hoso nang mardalanau nang rahis maul sidalanaki ton dimi bain manggohi awon margogoy hon auna posomon pasangap hoding olukon pai masa hatu surgo awon pakuling imau o Tuhan narade tumangihon hatam sai tu pahiruasmu Tuhan kawasan nuaing di hatam sai patau maawon na poso manjau halak nadau sian ho rodina sotu mandaho mo baga bepango
Asiniro hamadi hamu dohot dame na sian Tuhan di bata amata, sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas salom amang inang nani haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Moliate madi tuhata nuaing tabuka mahata ni di bata. Nagabe jamita di sermonta di bagasan Bornginon. Ima nienet sian ede bidualu mamukamai sian ayat 5 sahat tu ayat 7 songonon ma didok hatani tu hata disi. Isedo ulaning ibana namanaik sian halongonan jala marpangusadean tu hasudungan ni rohana ditoru ni hau ute manis au manungguli holong ni roham laos disido diai inataho disido ho di tubuhon na madubuhon ho bain ma au songon tita sahap tu bagasan roham songon titin sahap tu botohononmu aitung na gogodo roha haholongoni songon gogo ni hamatian tahe tung na jorbut do pangiburuon nai songon jorbut ni banuatoru tahe na lana-lana do songon nalani api songon hilap sian Jehovah rope akka aik magudang dang tarbahor horsa anggoroha haholongoni jaladang taraup akka batang aik tung surape olo sadabawa mangalehon nasa arta piniopna dijabuna bahen ali niroha haholongoni nian dang parduli ibana disi molo bahasa Indonesia. Siapakah yang muncul dari padang gurun yang bersandar pada kekasihnya di bawah pohon apel kubangunkan engkau, di sanalah ibumu telah mengandung engkau, di sanalah ia mengandung dan melahirkan engkau. Taruhlah aku seperti materai pada hatimu, seperti materai pada lenganmu, karena cinta kuat seperti maut, kegairahan gigih seperti dunia orang mati. Nyalanya adalah nyala api, seperti nyala api Tuhan. Air yang banyak tak dapat memadamkan cinta, sungai-sungai tak dapat menghanyutkannya. Sekalipun orang memberi segala harta benda rumahnya untuk cinta, namun ia pasti akan dihina. Ima sahat nak moliate madi tuhata. Amang inang nani holongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Songon na tabu nagabe turpuk jamita di bagasan minggon ima na manaringoti taringot tu keluarga. Taringot tu pardonga saripeon, taringot tu holong niroha diaka ripeta di amata manang di soripadata nata holongi jala namarla siroha rap dohot hita di bagasan tikyon. Ya, mulia tema itu hata ditaringoti. Ra ta igo bedora. Tua kamu amang inang nama rumah tangga. Nang pe ba molotung pe adong nama balu. Babu idonian sambil ya mengingat-ingat kenangan masa lalu. Dang nagabe mabahen asaro ilu siam mata alai asa tabu manian adong memori nata ingot tikirap hita dohot dongata manang
dohot amata manang dohot inata na ujui tikiboha hita pajupang songodia hita tubu holong nireuha di bagasa roha jala songodia hita bui asa bui jadi di bagasan pasu-pasu pardonga sarepion manang mabuka di bagasan rumah tangga na ujui jala moleate madituhata sahat tu bagasa sadarion tong dope tahilala songodia balga pangaramotion itu hata ya molo na jolo radang adong handphone nabuira songo sadarion manang songo jama sinuarengon bui markomunikasi dohot nataholongi na jolo ra terbatas do anak boru manang bawa na tatada anggo sonari marhite-hite Facebook nunga ragam dunga macegudang aka bawa manang anak boru na ditada aka naposo di bagasan nuaingon ya ala memang terbantu na sida di teknologi ni jama sunaingon yang betul-betul ya sangat canggih di bagasan ya najolora molotung pe jupang bawa manang molo jupang pe aka namar baju molo dang sahuta nasida manang naro partadang tu bagas jabuna manang tu hutana manang nalau pehita upamana tu bagas ni akka keluarga tu luar kota manang jupang perupani di tano perserahan manang di pangaratoan di sidora ta jupang jala godangdo na jupang di bagasan huria manang di bagasan gereja namar pungu mara dohot rap aka naposo naujui ya sarupa naposo naujui mungkin ya jadi macam tabu anggo rajul ya jadi boy do ingono ta songo dia la siroha boy hita jupang roh nasida adong do hea songo ni ai hea do di sinukun ai baru tahe pajupang amuna tahe amang inang na julu tiki sebelum rumah tangga hamu inna dong aku rap na posohiat do hamang rap mangarat to do hami do di na poso bulung do hami marstadan gabe tubu maholong ni roha ala serap atar mula nai namar goi ma ujungna gabe tubu holong ni roha adong dusong ni adong ro musa na mardok rapiat do hami amang na poso bulung di gereja ujui alai na suguhi roh aku mamerengon atar si panggarokyat don atar mabegaor hiamon ale dak kuoto buha songon dia gabe tubu holong ni roha tusi bai majo taringo tusi kan do ima holong ni roha ya adong musa na mardok na dipatongon do amang ise patongoton ak dongan ipatongon tu inat taon ipatongon tu amat taon ido jupang mahami ba boima ibarat na merdalan rap nang pinajulu dangarong HP alai nunga dokian surat rupani makana najulu macai tabudo pe jolma lo mama kirim surat ya jadi ningok do be najulu tikki hami kuliah di STT moladong surat naro di jahau do di tiki mangan di mensa di siang di rumah di tempat asrama nami di tiki mangan ijoma ada surat kepada saudara Sianu dari Sianu halekna torinda ma ima zaman surat na jolo ya ima tabuna ya ima tabuna jala parjupangan ni babe dohot sori padata manang parjupangan nihita pedohor akamata pasti gudang do aka momen-momen aka kenangan-kenangan na memang jarang molotung marumah tangga nunga jarang be dihatahon manang hiado hamu akamanginang audang madokon ala nunga marumah tangga 10, 20, 30 tahun ale sa sitong na ase boto hamu
salah satu kunci kebahagiaan adalah mengingat masa lalu di mana bertemu, di mana saling mengenal, di mana saling menyukai, di mana saling mencintai, di mana saling berhubungan, dan di mana ketika ada komitmen di dalam mau membangun rumah tangga. Coba hatahok kamu. Ya. Hidup makanan godangan rumah tangga sonari, namar bada alania aladang adong harmonis di bagasan rumah tanggana, aladang adong beholong ni roha di bagasan rumah tanggana, jaladang adong bekedekatan hubungan yang sangat-sangat intim di bagasan rumah tanggana. Boy dong kebosanan ni manang perbedaan muncul karena hal-hal sepele. HP murah dosa sitong nanian lahu membangun kesada keharmonisan di tengah-tengah di rumah tangga. Ya. Gampang. Ya. Isarana moluhudul hamwa kamanginang. Unang ngatong iti handphone na to. Ya. Manang dinalaw mo do pehamu di kamarmu. Doko kamu, omak si anu, ingat to do petahe jupak kita najulu. Buarwa, ima dah. Molo hingot niya ni amang tahe, songon na lucu hilala. Itu bahasa lucu, bayi dah lucu dah. Sono cerita tanah julu. Mekel ma doho inatai kan, mekel ma ina amang tahe. Lasro hate, itu hohiana tong. Songon hatampe songon na manusia do holokia rohaku tuho tahe manangaha pe mololo ho tuau manang dia pe pangiduamu sitau na huliat do inna ma ima dah buama asa dapat tuho ima ikoni ngotomu deh kebui de to sone sarupa do di bagasan turpukta di bagasan bornginon ima taringot tu holong di rohani sada bawa tu sada boru na memang betul-betul di suraton ibana di bagasan sada puisi na menandakan bahwasanya cintanya sangat kuat, kasihnya sangat kuat kepada pasangannya, kepada orang yang dia cintai, sehingga dia melukiskan dan dia menggambarkan rasa cintanya, rasa kasihnya, rasa sayangnya kepada seorang perempuan itu sangat-sangat betul-betul puitis. Ya. Jadi puitusia do memang taringok tu edeon manang Kidung Agungon. Ya. Jadi Kidung Agung ini adalah berisi tentang nyanyian syair, ya. Berisi tentang puisi yang menandakan bagaimana hubungan yang sangat-sangat kuat dan yang sangat-sangat erat di antara para pasangan yang melandaskan cintanya yaitu di dalam nama Tuhan. Ya, bukan di dalam kasih eros, ya, tetapi kasih agape yang di dalam nama Tuhan. Ya. Hidupanna di bagasan turpuk tahun di hamua kamanginang. Ya. Dia memuji pasangannya dengan sangat-sangat indah. Ya. Hidup makana molo taida di ayat 5, isa do ulaning ibana na manangsian halongonan jala marpangusadian tu hasudungan ni rohana ditoru ni ha utemanes na manungguli holong ni roham las disido dia inataho disido ho di tubuhon na manubuhoko. Siapakah dia yang muncul dari padang gurun yang bersandar pada kekasihnya? Jaladakolan kekasih ne manang holong na hina holongan ni rohanai di sanjung ibana. Alai do ina na manubuhon ibana, ya, di sanjung ibana di bagasalah siroha. Ala ni macai balga holong ni rohana dungi di do ibana ma di aya onom. Bahen maau songon titin sahab tu bagasan roham.
Taruhlah aku seperti materai pada hatimu, seperti materai pada lenganmu, karena cinta kuat seperti maut, kegairahan gigi seperti dunia orang mati, nyalanya adalah nyala api Tuhan. Ya. Jadi pitri dokon, air yang banyak tak dapat memadamkan cinta, sungai-sungai tak dapat menghanyutkannya. Ya. Itu jelas. Rope akaik magudang dang tarbahor horsa anggo roha halongani jaladang tarau akabatang aik tung surape olo sada bawa mangalun nasa arta piniopna di jabuna bahen ali di roha halongan nian dang perduli ibana disi imala di balgani holongna. Ya. Jadi dia betul-betul sangat-sangat cinta kepada kekasihnya itu. Dia betul-betul sangat sayang kepada kekasihnya itu. Ya. Dia tidak menganggap cintanya itu seperti barang yang bisa dibeli dan suatu saat yang bisa lagi dijual. Ya. Dia tidak menganggap kasih sayangnya itu kepada orang-orang yang dia kasihi itu, ya, yang seperti benda, ya, yang bisa disayang atau dihargai, tapi satu saat juga bisa dibuang, tidak. Ya. Alai holong di rohane di patudu ibana. Dan cintanya itu dia tunjukkan betul-betul dari isi hatinya yang paling dalam. Jala cinta nai holong ni rohane dang di ida ibana bohi manang rupa ni nahnya holongan ni. Jadi cinta itu bukan memandang wajah sesungguhnya, karena wajah itu akan luntur ditermakan usia. Tubuh itu akan luntur termakan umur, tetapi cinta tidak akan pernah luntur karena kasih sayangnya yang berlandaskan dalam nyala api Tuhan. Molota ida nakaningan di ayatna paunoponi. Ya. Panas kegairahan itu ibarat di bangsa tubuh. Ya. Jadi hamu akamanginang adong na tolu na naik si pasangan atau di bagasan turpuk tahun na parjolo asa bu hita menghargai akan na hinaholongan ni rohat tabi manang akka sorry padata manang akka ripeta manang akka amatabe di bagasan bagas jabuta. Ya. Iko boy datang dohonota jalai konboy do hit atong rimangonota songod dia do holong di rohanta tuaka ripeta manang tuaka pasangata. Bagaimana kita mengasihi dan menghargai mereka seperti kita menghargai diri kita sendiri. Ya. Unang atong molo nga dapot ngabe alay sebelum dapot songonina ma jogina laho patuduhon holong ni rohana, ya, tiki marhalet, manang tiki mardongan-dongan, manang ahape na pinangido ni anak borui, si tahu nilehod do, ya, si tahu berkorban do, olo do si pata, maleho hasian, maleho cintaku, asa hutu riddahan, jam 12 malam, lao do hutu luar manohor nasi bukus surpani bohama asaso nang ibana, ya, niala po karejo ni taruho karejon, ya, dijaga-jagaon, ya, lawan martadangon aledung dapot dang adong dihargai be ipasobu na masongoni manyuci dang olo manggurupi, ya, lao belaja inata dangolo manaruhon, dangolo mangalap. Apalagi nuaing lao sa diri nuaing marminggu pe holan inatay na malaw marminggu amatay. Dangolo madungani. Olo disipata ro inatay didok tamatay. Amani anu beta marminggu hasian. Parjul maho. Inna. Beta. Sajabu rap dung di dalan beta asalaw hita rap marjul. Rawa matay tu sadam maho saya ilokon halak kita nasokon halak Jawa inda. Ya, parjulo parpudi pia inda.
Alai tiki mardongan, nitio tangan na, unang sampai melua, unang sampai terduduk, unang sampai merebu, unang sampai di pista jolma. Nah itu, mula di pista jolma otik, ngatung neng dihajar rupan ikan, alai dung jadi, dang adong dijaga. Ido makanan di bagasan turpukona parjolo, jadikan pasanganmu sebagai pasangan yang berharga dalam hidupmu, melebihi hartamu, melebihi benda kesayanganmu, kau anggap sangat-sangat mahal. Ya. Karena pasanganmu itu ingatlah, ido nama donganiho di bagasan hatuamu. Ido nama ngarawat ho manang ahapena terjadi. Ido nama donganiho jala ido na payhud toko. Itu yang menjadikan pasangan yang berharga. Ya. Jadi sonaria kamanginang bicara dong dope tiki haul inate, haul amata, tordokon, amanianu, manang anu, mamak ni butet, manang bapak ni ucok, salah au, ngahupigi hatani di bata, nuaing molutung pe dang mararga selama ko hubain di julon darion hujaga mau, kau hidup dong. Karena di dalam kekristenan kita, di dalam ajaran Tuhan Yesus sendiri pun, pernikahan itu sakral. Keluarga itu sakral. Molonunga di jalohohian, tujolo di debata ale Tuhan, mangidoa Tuho, patudu mak, bahen ma ibana, gabe dongaku saur matua, gabe dongakun matua, ikon bertanggung jawab do hita di sia manginang di tangyang tei di pangedio tei tu Tuhani nang pe 3 tahun liling na pernikahan mi nang pe nunga bagodang akayana komu saat tu na marpahopu pe hita haduan saat tu na marnini saat tu na marnono pe taho hita haduan. Tanggung jawab kita adalah kepada Tuhan, bagaimana kita menjaga hubungan keluarga, hubungan kepada suami, cinta kita kepada istri. Karena semuanya itu akan nantinya ditanyakan Tuhan. Ya, ima perjolo. Ya. Napa dua hon dihamua kamanginang. Songon di aya onom, didodo di bagasan turpuk tahun. Ya. Asa totok kita marhol haholongan ni roha manang mata satotok kita marsi haholongan dohot dongata manang dohot ripeta. Ya. Kasih yang betul-betul mengikat. Ya. Memang secara manusiawi terkadang cinta itu lama kelamaan secara manusiawi dah aumadok maka tahun tidak bisa dipungkiri kadang bisa juga luntur. Sarupa dohot pahyani. Molo baju songon dia pe bagak ni warnana. Songon dia pe bagak ni bahan ni bajui. Molo hona cuci, dirodam, hona cuci, dijomur, digosok, rodam, cuci, jomur, gosok, suatu saat dia juga memang pasti akan luntur. Memang secara manusia bisa jadi dan bisa saja cinta itu lama-kelamaan luntur. Alai di sido sasitong na kuncina. Bagaimanakah sebenarnya awal cintamu kepada pasanganmu? Apakah engkau hanya melihat wajahnya saja, melihat hartanya saja, atau melihat pekerjaan atau latar belakangnya saja? Atau memang betul-betul dang si ida buhi holong ni rohatai. Ya. Ailas buha pe amanginang tiki doli-doli hita hakamang. Ikon jagaw tado pasti jagaw tado gengsi tarangi. Au yaki do amang tatsi to pulope nang pengametua na sida marumur ono 10 tahun na sida tika anak tiki
Doli-doli pe amangon. Tiki Jakarta mo? Jago do teh, Jakarta teh. Gitu. Tiki Jakarta pe pasti do. Ya, mabahen manang marpahian yang mantap. Ya. Jalau pe amat calo situa pe amang calo situa na dua pe dohot amang padita horas amang padita sihan. Ya. Pasti nanti kidul-duli pe, pasti menjaga kegagahan, kewibawaan, kegantengan. Pasti itu. Anak boru pe, tika anak boru pe, pasti do menjaga hinaulian. Pasti deh, gua rapi anak boru, wajar. Tetapi ketahuilah saudara-saudara yang dikasih dalam Tuhan Yesus, seorang istri, dia bukan saja merawat tubuhnya, merawat wajahnya, tetapi ketika dia sudah memiliki anak, dia tidak memprioritaskan dirinya lagi, tapi memprioritaskan anaknya dan suaminya. Iko foto tadi. Jadi sotong idoko kamu, manusia nu, elam raho wida, sotong patang dui, dah mang dah, patang dui, dang bui dono tasoni. Karena apa? Karena dulu waktu anak boru, memang tu dirina dui mana mabahe bagak was pasti ini. Ale dung tiki, dung ina-ina, dung kawin na sida setelah menikah, setelah memiliki anak. Ingat, seorang ibu, dia tidak memprioritaskan kecantikannya lagi, tapi dia akan memprioritaskan bagaimana anaknya bisa tumbuh, bagaimana anaknya sehat, bagaimana suaminya bisa bahagia. Molotung pe akamang lao pe inatay, tu salon rupani sali-sali, baik ko supporton, likasi, support, dah apa-apa. Unang tadok ko na to, masa tu salok ko, bisa-bisa kepeng, dah. Perlu do kita memadjahon pasangan tay sali-sali, perlu, bisa. Ya. Jadi memanjahon bukan karena kita tidak ada uang atau banyak uang, tidak. Ya. Doho inang natur sana, pangkas jo potong jo buku bapak, ina, potong, Augusting. Ya. Baga do bereko, baga niku do. Nang pegak roa ipu di, ale hudok ko do baga ala dia, sotong haci rohana. Ya. Itu yang terjadi. Babolo haci rohana nong baru na susah dah. Sotong dang mangalopan nong potari mana, balang ko do keleko. Kan itu? Dan itu harus kita tahu. Ya. Nah, ketika saudara-saudara hatani debata di bagasan tikion paingotok kita tang tertuhor holong ni rohai. Tudongan sorry Pak Data. Cinta itu tidak terbeli. Ya. Jadi suatu ngolo kita madok unako macam-macam dah. Manusia nu ngahutu horo patang. Sotong tangkar-angkar ho sinamo nataleani. Sotong tangkar ho titin nataleani. Ya. Sotong tadokon ngahutu horo. Mana sotong tadokon nunga itu hor margaoko. Patang. Cinta itu tidak terbeli, kasih itu tidak terbeli. Dan tidak ada yang boleh satupun merusaknya. Karena cinta itu sangat berharga. Dia bukan benda. Dia bukan materi. Tetapi dia adalah sesuatu yang akan tetap menemani kita dalam suka dan duka. Dan akan tetap memberikan respek, mendorong kita. Itulah pasangan kita. Ya, apalagi pelajaran mon Tuhan waka na sudut no posode. Ya. Cinta itu tidak terbeli. Ino makana di bagasan hak Kristono teriamu kamangina Tuhan Yesus mengatakan ya. Na pinadumu ni debata dang jadi sirangon di jolma. Maka nadang takui perceraian. Kita tidak mengakui perceraian, persirangan, dan takui. Karena bagi kita, bagi ajaran kita dari Kristus, pernikahan itu sekali seumur hidup dan yang memisahkan adalah maut.
Jidang marlaku dihita akka talak-talak. Ya, dang marlaku. Dang marlaku dihita surat perceraian siap pengadilan. Ya, gereja yang benar adalah gereja yang tidak mengakui surat perceraian, karena bagi gereja yang benar adalah pernikahan itu sakral dan tidak dapat terpisahkan kecuali dipisahkan oleh maut. Ya. Amang inang hamuak kadungan nai hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Ido makana dia pitui di dokon rope akka ay na magudang dan tarbaur hossa anggoroha haholongoni. Ya. Jaladang taraup akka batang aik tung surape olo sada bawa mangalehon nasa arta piniopna di jabuna bahen alini roha haholongon na inian dang peduli ibana di si. Bahasa Indonesia, air yang banyak tak dapat memadamkan cinta. Sungai-sungai tak dapat menghanyutkannya. Sekalipun orang memberi segala harta benda rumahnya untuk cinta, namun ia pasti akan dihina. Ya. Nanway nga manginang, buah. Kembali mahita tu memorita na julu. Ikut jagaw tado holong ni rongate tu pasangan ta. Kita harus membangun rasa cinta itu, rasa kasih itu bukan dari sisi manusiawi, tapi seperti nyala api Tuhan. Menyala-nyala, tidak akan pernah padam. Ya. Jadi molo ngata jalo pasangan taiga beripeta, kita telah menerima istri kita itu, perempuan itu telah menjadi bagian hidup kita, menjadi pasangan kita. Kita telah menerima laki-laki itu menjadi suami kita. Jangan disia-siakan. Ya, jangan disia-siakan. Dang tertuhur holong dirohai. Ya. Jangan pernah menyia-nyiakan pasanganmu. Jalao jojodo molo neng majalo pasu-pasu pardonga saripion hatani di bata jojodo hupasahat sotung olo marmiam-miam dohot api. Jangan mau bermain api. Jangan ada orang ketiga atau orang lain yang menghancurkan rumah tanggamu. Jangan ada rasa kecemburu yang berlebih, ya, menghancurkan rumah tanggamu. Tetapi ingatlah, rumah tanggamu, istrimu, anakmu, suamimu adalah berkat Tuhan yang luar biasa. Ya. Jadi di pasu-pasu Tuhan tama sudi aka keluarga ta manginang diramoti huat ta mahita saluhutna gajang bau murta dilihat debata ma dihita hai pasun dijaga itu hatta mahita disado aka pergulmiton namasa di bagasan hasyanganon. Ya, sai diramoti itu hatta mahita saluhutna. Amin. Mataya kita. Moliate maali di bata ama nami di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus di nalas roha nami ali Tuhan naung ditangi ho kami hatam berita nauli di bagasan tikion. Moliate Tuhan diajari ho kami jala dipaingot ho kami di bagasan rumah tangga nami asa totong marsiha holong kami di bagasan holong ni ruham. Sadok Tuhan rumah tangga nami songon hatam na badiay ma asa manguluma di bagasan holong ni roha nasyaku. Mardalan di bagasan postiroha nasyaku. Jala pasu-pasu ma Tuhan sudiaka rumah tangga nami.
Ramoti dohot akad dana na pinasahat mi Tuhan. Jalaleho Tuhan gugu dohot las ni roha. Asa totong mardalan rumah tangga namion di bagasan hadamion dohot di bagasan las ni roha nasiako. Pasu-pasu sudah ruas ni huriam manang di dia penasida maringanan. Ramoti nasida le Tuhan. Padau siak kami saluhud na kanama sa di bagasan hasyang anon. Pasu-pasu aka tim medis, dokter perawat bidan. Talumumi ruas ni huriam tim medis. Pargugui nasida. Leon manasida habisuhon nasyako. Saya jaga ma daging dohot todina li Tuhan. Saya sudi aka namasa di bagasan hasyang anon. Ditanya ko kami akan namar sahid asima roham ruas ni huriami na di bagasan parsahiton paher bang matangam mo na badi Tuhan. Lahoma jama sudi ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Talumobi na nami opung ariston boru silitonga nasahat tu bagasan tikyon tong dope dirawat na sida di rumah sakit Immanuel. Tuhan pasu-pasu di bagasan na Tuhan. Satu homa hupasatami Tuhan daging doho todina mulia tema. Nuaing uduton nami mamusiali Tuhan pamujian nami tuho. Posrohan nami todimima na madongani hami dohot mangaramoti hami di bagasan borginon. Mulia tema Tuhan. Omantang yang nami di bagasan anak Tuhan nami Yesus Kristus. Martangia kami turupamu nabadi. Amin. Ano man niya pa, ma? Manukot eh. Do? Oke, jadi mulia tema di Tuhan tamanginang marutong adong nang pinasaan niya magsito ta. Ama nami, doho ina nami, kita na di parsermonan, gabungan noon, nga di patolhas amang paditata, jamita di bagasan Panginoon, tung masay hona, tung pangulot ta si ganupari ta lumobi di parumatanggaon, alani di pargugo itu hatta mahita lao manuruson di sude masing-masing keluarga gabe keluarga na berlandaskan Kristus mahita saluhutna. Rencana yang mau menikah nantinya ke marga Silitonga di Medan ya. Amang Rusli Dharma Aritonang Horasamang. Yosi Siahan, Arthur Hasea, Nurmaintan Sitompul, ya masih jemaat kita tadi. Siti Norma Nenggolan, Roslina Girsang, Leni Panggabian, Aminah Gultom, Rosnani Hapiahan, Gilbert Jasli, Las Maria Simbolon, Sondang Kape, ya, Dora Simangungsong, Horas Roida Mangungsong, Inang Rentia Buru Simanjuntak, Trihardi Priyanto, Saurma Limbong, Ernau Tasoit, Tiur Anggiat, Lestiena Togar, Salom, amang, ya Salom juga ina. Inang Situa Dorliana Huta Barat, ya, amang Lomo Pardede, Inang Tiorida Hasibuan, amang Polmer Sihotang, Horas amang, Inang Rosdiana Sitompul, Horas, Inang Rosmawarni Sihite, selamat malam, selamat marsermon. Betty Sari, Salom, teman seiman ya. Amang Supardi Panjaitan,
Selamat marsermon mamang parwek walu Marintan Panggabian, selamat sermon. Masih di rumah sakit mungkin ya inang ya menjaga ya inang Marintan Panggabian. Amang situa pahala Silitonga horas amang saat tabe itu keluarga. Irma Luciana Panjaitan horas sinang ya orang pojok. Yuan Siregar horas inang obor sinambela ya bidan horas amang. Omang Siregar horas. Santi Aritonang horas Trice Sitorus horas Rosmawarni Sitompul, Tuhan memberkati. Okas si mare-mare, amin. Horas Tuhan memberkati. Rosinta Sitompul, shalom juga, Tuhan memberkati. Inang Nur Maintan Sitompul, horas inang. Inang Trice Sitorus, ya horas. Amang situa Johnny Panjaitan, moliate semar parbui matutu. Inang Rosita Sitompul, ya horas. Rosmawarni Sihite horas inang, amin. Amang Supardi dan Patricia Grace, mohon dukungan doa untuk CHR Siagian dalam masa pemulihan pasca operasi. Terima kasih, Tuhan memberkati. Ya, Tuhan memberkati ya Amang CHR Siagian ya. Tuhan memberikan kesembuhan, kiranya Tuhan menjamah. Ya, nanti tetap kita sama-sama mendoakan dalam pasca pemulihan operasi. Kita percaya bahwa operasi itu adalah jalan Tuhan untuk memberikan kesembuhan. Jadi itu doa kami kepada Amang CHR Siagian. Salam dari kami Amang ya. Ya ima ra talanjuk mak acara ta pinasaha ma tua Amang situa Sitopul. Amanami inanami hita saluhutna na sedang mengikuti persermonan gabungan di Bagasan Bornginon. Molo danga dong pertanyaan be asatan lajuton ma acarata di Bagasan Bornginon. Dung marede hitan non hupasahat tami ma martangiang na ni uluhon ni sahalak di Bagasan masing-masing keluarga nabe. Tapuji Tuhata maredehita siya bukwede nomor 202 ayat sada dohot ayat 2. Paketikim sonare dapoton matuhani unang dorang sidanian ingor jepek ngolumi dungarade hasonangan di surgoi unang adong nang dosada naso parjabar disi suan maholong di roha tiro matu hatai las maroham di gotilon jalo mabalos ni nung ngarade hasonangan di surgoi nung ngadong nang dosada naso parjabar disi. Pasata bima matangiang sian sahalak na niuluhon ni masing-masing keluarga. Matangiang tamulai.
Amen. Tapasahat mga pelyata, maredeh bahita siya bukwede nomor 600 sada, ayat sada dohot udutna. Pasahat matu Jesus sa luhod ng uluki, roha ng pampahelaku sa luhod na tikiki. Pasahat matu Jesus sa luhod na diriki. Pasahat matu Jesus sa luhod ng uluki. Pakeok kumatang ako, magulalo mo nai. Laka ng si Majojako, mangihut montuhaki. Pasahat matu Jesus sa luhod na diriki. Pasahat matu Jesus sa luhod ng uluki. Tatangya koma pelianta tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhud slion lehon na dinggan doho na sa ulibasa na maliutus hupasat hami ma siyan na nilyon mitu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na husus di jalom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami gudang nis lehon-lehon bitu hami. Asalam girgir hami manduk maulian tituho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin ramahita mangido di tangyang atau patay. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di Banua Tongaon so na di Banua Gijang leon matuhami selarion hanguluan siapare sesama dosa nami soan panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangaku tahono na punah harajaon doa tagugon roh dihasangapon saliring niling na Amen. asini rohani tuhata Jesus Kristus holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni todi parbadima nama dongani hamu saluhudna. Amin. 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 Ya, maulia tema di Tuhanta di hamuak kamanginang sa matabi nami sudi hamuak ka ruasnya urian nami manang akan nahina holongan manang di dia maringanan maulia tema rap hitan wa yang di bagasan ibadah di tikyo nang giap mah pahatani di bata nanong tatangihon tubuh marurat jalan marparpui may di bagasan rohatabe sa tabi nami tu sudi akka keluarga nahina holongan tetap martangyang kita asa di pada Tuhan tahita sian akan namasa di bagasan siang anon saat tabi nami Tuhan musaluna Tuhan memberkati horas.